Masuk mahita tuturpukta napa dua hon nga matse godang nakin hatorangan sian akadongan ima taringot tu bertobat supaya tidak binasa. Evangelium manang jamita Lukas 10 tulu ayat sada sahro di ayat sia nunga takas nakin di patorang si para de sermon jala tema ni minggui pe mangurupi hita do mangatusi turpuki bertobat supaya tidak binasa manang ikon marhamu baon alaina perjulu sian parangin yakanaro mandapotun Yesus pabuahon ditiki ikut saingototta do memang parange si songonipe gudang dope di hita saunari yang memandang orang lain lebih berdosa dari dirinya kan idun. Na merasa sianu pantas dui mate au dak pantas mate. Na merasa rupani sianu pardosa na gudang au dau. Jadi ketika ada hukuman terjadi dalam hidup nakin saune dokon si para de sermon di tradisi tiki dihaporsiai alani dosana deui. Alani hana deui. Saune dokon nyamang nenggolan nakin rupani taringot tu namar dosa dohot lan dia natakang sipatana takangon ganjang dumurna. Akan naburjui ninna sipata hatok mate kan ninna kon opani bolo naburjui kan sehira hatok mamate on dai saya burjuon ninna alai di rohatanyan mulo takang saya mate manian kan boy do songoni ala tahilala undenggan hadiriotta nah songoni pe masa diturpukton di pak jadi dia lusi Tuhan Yesus mah jadi ninna Yesus mah mangalusinasida na diagam rohamu nado pardosaan halak Galilei pardosaan halak Galilea martimbak kursaluhut halak Galilea ala songni dihap nasida. Jadi penghakiman kita terhadap orang lain, penilaian kita terhadap orang lain sering ini dalam kehidupan sehari-hari pardosa dotongi nah dia lebih berdosa dari saya alai ingok madirim idon yang dohonon diturbukon kan songon adok cerita sahalak ama nang namargah mata bainok kan ba tikedong na monding ropat dita tu sidot rombongan di situa si son na marsa amat ton di berek pad ditai bahasa marsa ku amang enna ima dah subuh tu bi parmaten ya mangon wahra lam bingung do son nari songon dia manom bainon di debata tu son molo wigo do takang nya mangon da sodong do nasitong ngulunyo bingung do wadon nom bainon di debata tu son gimana baru matuk paditay lu janay huamang mamikiri anggoi do urusan di debat amai urus mango ngulum ho do pikirin waktu dia do hodung dung mate ho ya kan tu dia ho wa na alusima ope hanguluan salililing na di pabuatu hita tiki parasian nakin dunga didok di hita andorak so ditaba ayo dedet taganuk minggu dangkan minggu ondo endet taganu ujuk tahun molo semar parbue dope tahun non Tuhan unang majo taba atik mar parbue tahun naro ape tahun naro pe tong dang mar parbue kan ido dang marna mar parbue tahun naro pe alai idok dison adong nakin perumpamaan ni luas majo ninna mandok rupani leo majo dinasida tiki Eko tarajumi do isi do namang alihotiki di hita asa marparbujo Tuhan Yesus nang ditobus hita alani dosatta alai panobusion nai dileho mari hina dung ditobus hita panobusion nai sonari mangalihotiki di hita kesempatan. Jadi ide benar sedok lagu hidup ini adalah kesempatan. Jadi asini roha doon atau marparbue maho ditabor-tabori majonin na dia ha majo aco ubay tusian songon napu dohot dia kan dia mau ima hata ni debatana tabi gisi ganuk minggu jadi molu semua babe hita marhite hata ni debatana godang di jamita hot tu hita auma rupani anggo di ujung na dapotam mahita hamatean saliling-liling na omma napu di hita firman Tuhan ale adong do natuluha di margareja membegi hatan di bata duk sidung margareja membegi hatan di bata mesti di dia di arisan ada kan okyamu bangoluna lau tu dia mai kan di dunai di arisan di pesta di dia dah on hata di bata ikon makorhon hamu baun ni roha tari damat tum hamu baun ni roha di hita
Ya itu neneng dohonon ni terbukti itu. Melodang ba ngelu saliling-liling nai magus yak kita. Ala so tahanguluhon. Tadok do bukuen deta. Namonang hidung se mangaton. Berarti dalam hidup ini butuh perjuangan, dalam hidup ini butuh memenangkan iman itu dengan perubahan marhamu baun niroha. Jadi lebih baguslah kita koreksi diri asa marhamu baun anggu pardosa itu pardosa do hita sudi kolani rupanya asini roha di Tuhan odo data tagam asa di luas hita marparbue masuk manakin tu dokon nyamang lumban gaul atong dia maparbuena ima di Galatia 5 ayat 22 ayat tok parbuena dah bah atong do parbue honon nami amang bai maparbuena holong hadapi asini roha penguasaan diri oma parbuena jadi ikut tarida do parbuena jadi tak pakai ma waktu adong dope waktu di hita imanguluon asini roha doon dilehon detik di hita marhamu baum ma asa dapotan ngulu saliling-liling na songoni marah cermata tidak saat mak itu moderator